Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai railangbe hebaikeu hezie kat tingkum 2022 kam mai tingchu gu Zeme ma nsa news, Zeme kune i ne haimena hangge pau gai dei ra de lei. Anui Zeliangrongme hangge mesuiyibe sam Nale Heuchangbuile Neume, peram zi zene Namrengram Duizung Assam, pepeu zi zene LT Gohimbe Neume, pepui zi zene Hegadaule Ndaime, nzenai hechitkeu hezie 30 tingkum 2022 ri mai ge Assam District and Session Judge Nagaon ge LDA post unreserved category gene ngau lu de lei ze kacheu lei. Zai aigum ze Nale Heuchangbuile Neume ne tâbam kedibe LDA post unreserved category gene ngau lube ziegene pe peireige mesuiyibe sam benai Zeme ram hangge mâ tewkandibe kat de lei. Chipau ziegene anui Zeme ma nsa lam gene Nale Heuchangbuile Neume peireige ze recha gaibe sam pei gai de lei. Zai chî bam ra hangge tingchu sum gaibe Manipur Tagarampung Kulo Senapati District ge tettibe hechitkeu hezie 28 tingkum 2022 sum mai ge anui pau LT Pauheu Neume, founder ex-president, tingkum 1981 kum gene tingkum 1983 riâ United Naga Council Manipur gu punggaibe peu ze ningtaube Azang Ating Neume, pepeu zi zene Pauheu Neume dage UNC gu President S Ko John ne kela pei gai de lei ze kacheu lei. Zai North East State Manipur gu Disaster Management Minister Shri Awangbou Newmai ne Kaipundai gene Tausiam zai Tausiam gene Tamenglong tatbe gari mpuiki teleu rabe lam ge sam melung sing gene kampaube benai memorandum samrau chang lu ze Indiaram gu Managing Director, National Highway Infrastructure Development Corporation Ltd, Chanchal Kumar ze pe gu office building New Delhi ge damai tettibe hechitkeu hezie 29 tingkum 2022 ba mai ge peichang gai de lei ze sa lei. Zai North East State Assam ge Bharatiya Janata Party, BJP mbau gu office bam ze Seven Star Hotel, hotel i kakesangbe gum de lei ze kacheu lei. Zai ma nsapaume zai mâ chi kamime ne sa ze Indiaram ge state nsangne ge dichu zai ntochu rabe tâtew ra hangge tingkum 8 lungge Indiaram gu government zai Narendra Modi gu governmentme ne kechâk rangkâng pei gaibe ze crore 30,000 pei gai de lei ze kacheu lei. Kagene Assam Guwahati ge Bharatiya Janata Party, BJP mbau gu office ki tâki tewchube ze chipaube rangkâng ne tew lei ze du sa lei. Zai North East State Assam gu Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ne sa ze chuna Indiaram gu Congress leader Rahul Gandhi a pe dage mâ du ningka tinggeube zai ningka hereube ga ze Indiaram ge baudi pei chang ze heguang nei ku lei ze kacheu lei. Zai anime ne Assam gu Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ze interview lube luge pa ne sa ze tingkum 2015 kum ge Congress leadership pung ramme nchui kesang ta di ze pat tibe ziegene tingkum 2015 kum ge Himanta Biswa Sarma lei ze BJP Bharatiya Janata Party ku ge herua gai di de lei ze sa lei. Zai Assam gu Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ne chuna Indiaram gu Congress leader chang ze bambepeu Rahul Gandhi ne Indiaram gu baudi pei chang ze heguang ra hangge tew ra chang lakbe lam ge sa ze Indiaram gu Congress leader Rahul Gandhi a politics ge kezau ra hang du daulak lei ze acheu, zai chuna pa tew mak rabe ta ramme ze du tew lei ze acheu lei. Zai pa ne sa ze Congress leader Rahul Gandhi a meeting tewbe hi ge du pepum tew ncha ze exercise tew acheu ra hangge tat ti, zai lo leina kedabe room ge tat ze meeting pampi tew chang di ne gu dai acheu cheu lei ze kacheu lei. Chipau ziegene pa ne sa ze Congress leader Rahul Gandhi a Indiaram gu baudi pei chang ze Prime Minister pung ze heguang ra hang a vui mak sing lei ze sa lei. Zai Indiaram UP Uttar Pradesh Muzaffarnagar ge mpeumi pe tingkum 32 kau, pe zi Vijay, pechu operation tew ze pe bungpui kunta kakena operation tewbe hi ge pe bungpui gene chamos mâ ram tewbe spoon 62 operation tewpat de lei ze kacheu lei. Zai Doctor Rakesh Khurana ne anime suage salia ze pa ne spoon 62 operation tewpatbe peu ze ndai ting gene pa spoon ze tewchu mei, zai ndai ting ndaigum riâ spoon tewchang di mei neu gai dege, chi spoon tewbe peu ne sa ze pa spoon tewbe ze tingkum kat tewchang de lei ze kacheu lei. Kagene Doctor Rakesh Khurana ne chuna riâ changbe kautewbei ne chipaupeu ne spoon tew kau mei, zai kautewbei ne pe bungpui gene spoon riakseruk kena operation tewpat kau mei kacheube chuna riâ changbe mâ du pa ngka ze seu ma ze lamui rei lei. Zai tat tibe tingkum zikum kum 2021 kum ge Myanmar national ramme refugee chang ze Mizoram State ge lung ze bamme henapoine ramme Mizoram State ge leisiki school tat ze bambe chuna henapoine 6000 riame ne Mizoram State ge leisiki school tat ze la lei ze kacheu lei. Zai chuna Mizoram State ge Myanmar refugee henapoine ramme leisiki school tat ze bambe pelane tew ze 6195me ne ketei ze lamui lei ze kacheu lei. Zai chipau ruagene 5200 mina hang 21 ma Mizoram State gu government school ge ketei ze lamui lei ze acheu. Zai 184 ma government institute ge ketei ze lamui lei ze acheu. Zai 790 ma Mizoram State gu private school ge ketei ze lamui lei ze Mizoram State gu School Education Department Director Doctor H Laltlangliana ne sa lei. Zai Afghanistan kedei capital city Kabul ge education institute leisiki ge ziemmena kesiame ne bomb kai bei ze puakpatbe gene leisiname pelane tew ze mina hang 19me chai di de lei ze acheu, zai mina hang 27me kahezam lei ze news agencyme ne sa lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne namai hebaikeu hezie 1 tingkum 2022 kam mai ge Pragati Maidan, New Delhi gene Indiaram ge network i kakesangbe zai kelo kakesangbe 5G network ze letpat kaibe ta ze tew gu lei ze India Mobile Congress, IMCme ne sa lei. Zai Indiaram ge network i kakesangbe 5G network let kai ra hanggene pelane tew ze chuna kechâk rangkâng teitatew chang dibe ze crore 15,57,13 teitatew chang de lei ze Indiaram gu India Mobile Congress, IMCme ne sa lei. Zai Ukraine country Zaporizhzhia ge Russia sipaime ramme ne penui gu missile tei lu ze public civilianme ramme gu gari tat ze nzang ze bambe bam ge missile tuâ gai beibe gene puakpat ze mina hang 25me chai di, zai mina hang 50me kahezam lei ze kacheu lei. Zai Russia sipaime ramme ne penui gu missile ne Ukraine kedeime civilianme gu gari tat ze kanzangbe bam ge missile tuâ ze puak lube chângge Ukraine kedeime gu police benai emergency worker zai localme ramme ne chi gari lung gene kechaipum ramme ze lupat kai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Rajasthan Alwar District ge mpuimi pe tingkum 18 kau ze mpeumi mina hang teset ne kedui ze tew keleu lube chângge pe dagene rangkâng 50,000 ze du lu tat ni de lei ze kacheu lei. Zai chige mina hang teset mpeumi be bau zene mpuimi pe tingkum 16 kau ze kedui lube chângge pe gu video teleu lu ze nang ne kechâk rangkâng 50,000 pei mak dina online ramme ge aipau video ze kai gai gu lei beibe ziegene mpuimi pe tingkum 16 kau ne chi mina hang teset pechu tewkakeleume bau ba ge 50,000 pei gai bei de lei ze sa lei. Aigene railangbe namai hebaikeu hezie 1 tingkum 2022 kam mai tingchu gu ziemme ma nsa luai gai de lei. Nangnui ne pehî pelon sangne ge pie gai ze bam beibe ziegene haimena ze tuâ de lei.